Síl gur an leithreacht sin a bheith láthair gur sin a náisiúil an fhuisiú. Síl gúil daoine scartha ón fíor náir atá agaín mar gaoine. Agus deanann an Scéal sin le tamid gúnaí gcraitheach tá sé deachar spás agus ciúnas air nuair a tamid gúnaí ag deafrú nó gúnaí ag obair. Níl mór an de ré agat seachas a bheith i láthair i do chórp agus tú cleacht do ioga. I ngá bhíle sa seachdéag fur cara mór lom bás agus bhí séint de tragadach. Bhí mé ag fáinnt cuid mhór, bhí mé géirí cineal teagmhach, céim fá a mhór a cara bás agus mórúil sa rudar fad a thicfáil níos fearr. An rud a thug ioga dú na fuisiú ón cine ceimhlin se bhí ag olar é taobh istíadú. Inné ama díiríonn ceimhlin níos lú agus níos lú agus thuig mé go bhfuil rólaig achan inne sa Scéal agus nach bhfuil mé se abalta daoine a thabhailt nach sin mar rólasa nach sin an freigreacht atá orm ach an freigreacht agam na a bheith beá an am hian. Agus grá léirú de daoine thart orm. An rud a thagas go ngiogadú na gur bhfuil mu duine mar chud den nádar agus nach bhfuil muid scartha ón nádar agus sílim gur sin an áite déan muidir fad ar stré go bhfuil mu duine cineal a gceannas ar an nádar seachas mar chud dó. Agus nuair a thuigann tú an róil sin, feicin tú an Scéal ar bhealachín de difriú. Tá tú ábalta an íomhnis agus an éileacht a tá thart timpplairt a éhaint. Tá an ghfuil chuid mhór daoine ag fáinnt agus tá faoisiú ar fáil de dhaoine. Uaireanta nuair tá tú sa dáirtha is sin tá sé inta deachar éhaint go bhfuil spás an duit sa Scéal seo. Ní ro muine agam sa luirteos cuar daoine rio i Mhéal. Wathaí mé nach ro mé cine maigalóir le barall fiú léirú os cuar daoine go raibh barall athe daoine eile níos tábhachtaí na barall sagamsa agus go raibh níos mó acu le tuairt. Agus sílim go maithaíonn chuid mhór daoine sin. Is do réir a chéile nuair a bhí mé gáil fríd an iluaint le bheith mar bhainseoir gur thóg mé an muineín sin agus gur grúas agam gur rud aigeann agam le rinnt le mar phobal gur ó crasú ar fáil. Right hands reach back, right hands flip back. Wathaí mé nach raibh mé maith galóir, wathaí mé nach raibh mé ábalta mé shin a chur a láthair os cuar scaifte in éis tá mé teagasc rangan na ioga os cuar daoine. A hí mé nach réo a mé ó muí ó go luirte amachú sa chóir. Tá brontanas ar lei i gahanil a den jogging agus tá sé táhachtach an brontana sin ar dús a aimimseú agus tógann sé tamil sin é anna. Ach an sin ar rint leis an phobal thart timpplair mar tá léas ar fáilann sin. Deir John ó Danaú go bhfuil brontanas taobh istí dúin ar fad ach ní dúin i haan a tan brontana sin tá sé don phobal. Tá an faoisiú seo ar fáil ach daoine a ghil sa tóir. John. Bhris. Léir.